Nongmada sangdaba yadraba polamsingi mamal lengana lepa mamaldagi hengana yolamba dukan mapusingi mathakta X lengana action lokhalu haina Manipuri Students Federation MSF ki president Hizam Rosana Fongdorli Kwakechel Thanogzum lekai dalaiba MSF ki office da pangthopa pawgi miphamamada mahana makha taraduna nongmada sangdaba yadraba tangai fadaba polamsingi mamal ka hena wangkhalakpa thengnari masigi yenglaga MSF ki thomi yankhairom nangasi khwaramban ima kaithel gi akoibada laiba Masajid Road Thangal Bazar Alugali Kasturi Thongamadi Nagampal dalaiba wholesale dukan singda akanaba drive Chathakhre drive aduna lengaki Consumer Affairs Food and Public Distribution Department apiba polam singi price list telam dabaga loinana price list adugi mayokta mamal hengana yolamba dukan kya thengnarakhe mamal hengana pot yolamba dukan kunrom MSF ke thomi singna khudakta thonglon silamke Essential commodities eki wangmada thabak toriba dukandar natragana businessman singi mathakta lenga ki mari leneba singna action lokhatkadabani MSF na makhata na toan toan ba mafam kya dasu akanba drive Chathakhre Loina na hiram masigi matang da Manipur Chief Minister amasung Consumer Affairs Food and Public Distribution Minister da memorandum amasu pisilagani haina mahana makhata na phongdokhi Masajid Road Ngari Gali Alu Gali Nagampan amadi Kasturi Thongda koigi nongmada sangdaba yadra polam sing maman hena yolamba sigi matang da koigi sinki MSF na thamjaning wafamdi laingakna thokhiba Consumer Affairs Food and Public Distribution Department na October gi date 4 da thokiba price dukan sing da khoi amafok thelamdaba se maram orakanda dukandar singsina sigi maman se henkana yolamba masi henkana yolamba dagi dukan ayamba akhoi MSF ki thongmi singna khoi thongon sali se khoi gi gamen na piba price listing sa si hana phajana miyam da khangalaba matungda mu khang haibane madu na tringai di hangba yaro hedna khoi MSF na dukan kunmok khoi thongon sen bani ngasi se do makhata na su leptana khoi hayeng su dum makhata na sanction gi gini aduga business to wiriba dukan hambiriba isinau singna khoi hana leikraba polam singda hena maman tangkhalaga yon bagi thabak se si khudak lepkadawni miyam gi I chupani haina khoi lawgani